Ӕрвылаз дӕр Джоргуыбайы бӕрӕгбонмӕ сӕрмагондӕй концерт бацӕттӕ кӕнынц Мариинаг театры цӕгатирыстойнаг филиалы национ зарӕджы хор «Арион» Дзанайты Ольгӕйы разамындӕй. Артисттӕн ацы концерт у уӕлдай ахсджиаг. Стыр кадыл нымайынц Лӕгты дзуары зарӕгӕй сӕ куывд Хуыцаумӕ фӕхӕццӕ кӕнын. Нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ дӕр уыд концерты ӕмӕ йын ныхасы бар. Сӕ хъӕлӕсы фыццаг мыртӕй иу уысммӕ бацахстой театры егъау зал. Лӕгты дзуары зарӕг адӕммӕ афтӕ бахъардта, афтӕ хӕстӕг ын айстой йӕ ныхӕстӕ ӕмӕ уырдыг слӕууыдысты. Мариинаг театры цӕгатирыстойнаг филиалы национ зарӕджы нӕлгоймӕгты хор Арионы курдиатджын вокалисттӕ азарыдысты зындгонд хормейстер ӕмӕ дирижер Дзанайты Ольгӕйы разамындӕй. Джиуӕргуыбайы кадӕн концерты Лӕгты дзуары зарӕджы фӕстӕ скуывтой Хуыцаумӕ. Зӕххон адӕмы номӕй дын Хуыцауы цурмӕ уӕрӕх фӕндаг ис мӕ нын дзы ракур, рӕстфӕндаджы амонд, нӕ хор ӕмӕ фосы бӕркад, дунейы сабырад, хӕдзаронӕй, фӕндаггонӕй дӕ хорзӕхтӕй хъулон хайджын куыд уон. Бары бӕлццонӕй дӕр, мӕнӕ бары бӕлццонӕй дӕр сӕрӕгас, дзагармӕй къонайыл куыд ӕмбӕлой, уыцы дзӕбӕхты нын бацу. Куывды ӕмӕ ирон дины зарджытӕй уӕлдай адӕмы размӕ рахастой национ инструменталон цӕгъдтытӕ дӕр. Зарӕггӕнджыты къорд архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы концертӕн ис егъау нысаниуӕг. Сӕ аивады руаджы сӕ фӕнды фӕсивӕдӕн дӕр ӕмбарын кӕнын, куыд ахсджиаг у нӕ ирон ӕгъдау. Мах архайӕм, цӕмӕй нӕ фыдӕлты бындур мӕнӕ дарддӕр нӕ фӕдонтӕн бацамонӕм. Зарджытӕ ӕмӕ цӕгъдтытӕй уӕлдай сценӕмӕ рахастой нӕ фыдӕлты царды уагӕй равдыстытӕм, бацархайдтой дзы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон хӕдзары курдиӕттӕ дӕр. Уымӕ концерт дӕр уый тыххӕй кӕнӕм. Адӕмы хсӕнмӕ нӕ диссаджы хӕзнатӕ рахӕссӕм, цӕмӕй сӕ царды цы уыдонӕй пайда кӕной сӕ алыбон цардӕй. Ӕмӕ сӕ цард уӕд, мӕнмӕ гӕсгӕ, рӕстмӕ дӕр фӕуыдзӕн. Мариинаг театры цӕгатирыстойнаг филиалы нӕлгоймӕгты национ зарӕггӕнджыты къорд Арион ирон адӕмы кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Джиуӕргуыбайы кадӕн ӕрвылаз бацӕттӕ кӕнынц сӕрмагонд концерт. Адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг кӕй ссары, ууыл дзурӕг та залы къахбавӕрӕн дӕр кӕй нӕ вӕййы, уый. Калоты Дзерассӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.